tomorrow and day after tomorrow, where are we going? Tomorrow, Lofoten Island, Yeah. another place. Yes. After tomorrow, go for a North Cape. North Cape. North Cape. Oh. In lungo la strada, on the road, stop in Polar Park and 2 stop more after North Cape. Come back in Italy from Finland. 아, 지금 그러면 다음엔 어디로 가세요? 그 다음에? 그 지금 글로 절로 간대잖아. 여기서 간 다음에 네. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get back? Siamo approdati ieri sera alle Isole Lofoten. Scesi dal traghetto, cosa abbiamo fatto? Erano le 20, siamo andati nel primo campeggio che abbiamo trovato a 100 metri dal porto, abbiamo dato la nostra tendina e abbiamo dormito lì. Ha fatto abbastanza freschino, però fortunatamente non ha piovuto. Oggi abbiamo girato un po' per le isole, le Lofoten, visitato qualche villaggio, qualche cosa. Qui adesso siamo a Isvanger, che c'è lo stadio, più là abbiamo fatto prima una dronata che era Lo stadio più a nord del mondo, oppure a nord del Circolo Polare Artico, l'unico stadio, non so, dopo ci documentiamo su Google. E dato che ieri abbiamo dormito in tenda, abbiamo pensato bene stasera di fermarci qua, in questo albergo qua, Finolmen Bridge. Fa anche da ristorante, quindi cosa facciamo stasera, Doni? Ci mangiamo la balena? tu mangi la balena. Allora, io mangio la balena, lei dice che non mangia pesce, ma non ha ancora capito che la balena non è un pesce. E la nostra stanza è quella dove ci sono gli stivali che escono a prendere aria. Ma sei soccafista? Adesso andiamo a vedere. Sì, mi sembra un soccafissi a me quelli. E lì c'è la nostra moto che riposa, che questa notte dormirà lì, al fresco. Bene, domani proseguiamo con le Lofoten e poi riprendiamo la strada per Capo Nord. Bye bye!
l'abbiamo fatta? L'abbiamo trovato? Com'è dentro? È carino? Sì, è semplice, ma è carino. Ok. C'è la zona notte e la zona giorno. Ah, bene. Allora piazzo la moto lì dove sei te. Vai su. Eccoci arrivati al campeggio di Bardu. Allora, dovevamo dormire all'hotel, come si chiama? Bardu Hotel, solo che non abbiamo fatto nessuna prenotazione perché non sapevamo se ci fermavamo al Polar Park. Praticamente con la sosta al Polar Park abbiamo poi fatto la tappa a Bardu. Se non ci fossimo fermati avremmo tirato per alta. E di conseguenza, niente, l'hotel è pieno, ci hanno mandato qua al campeggio, quelli dell'hotel, abbiamo trovato una itte. E niente, passiamo la notte qua. Fortunatamente abbiamo comprato già da mangiare, siamo indipendenti, possiamo stare tranquilli, dai. Ci siamo? Andiamo a cambiarci? Ci siamo. A domani, ciao. Ciao.